ciri rasoka dan lampang rasoka dan raci ko iyo ang baga kamari madake ko enca-cancang ko enca-cabi waang ijan aca justru cadia jikonya mangece malam wong kalangi iyo ang hebat iyo ang santi yang kala utak pakai yo tarima mangga mangga utak pakai yo mangga yo sabana hebat nomor satu. Mangece nyo suko mamotong inyo labe dia pado awak punyo etong inyo paling kayo inyo paling santiang kan nagari iko untuk inyo surang sajo iyo wak pandia iyo wak figuran inyo lakon-lakon yang ada di film setan iyo nyo mami ke bantu maco sape kalah tu mangece lah sakit utak dan bane utak bangga nyo mamangga sabana hebat nomor satu Sleman yo Marep yo, in the house yo, come on. Age mangarati, indah jo ngarati yo namparangan yo sabana ala hurabi. Jiko di kecean, awak di berangan. Masuknya kaki dan keluar dari kanan. Ala tuleman, menye juo. Banyak kapalo wak de mamikian dirinya. Lah sakit talingo, leman mananganyo. Lah jambara hariku jam setengah tiko. Lalu alai, urang barang